Halleluiah. Topa lungdam ung ei, nangman na tate thupha hong pia in Topa nong hehpihna tawh nong tuam a nisimin ka vaksuk ka vaktohna uh ah Topa nangmah in aw kimat kihentheihna tampi om mah leh tuate panin Topa nangman suahtaknate nong piak zel man na tungah lungdamna min siangtho kong phat uh hi. Pa aw, tunin Topa nangma min tawh khatvei ka kikhaihkhopna dingte uh ah aw tunin Bible study te ah nangma Kha Siangtho nong makaih inla Topa kote ngaihsutnate hi zaw loin nangman Topa nangma deihna thute Topa kikumkhawm thei dingin nangman thupha hong pia inla nong zat ding na tanu zong Topa nangman ka ngaihsutnate le Topa nangma ompihnate hong ngahsak in a za mangai mite a dingin zong Topa aw nangman thupha hisak in ci utin ka hun le ka vai khempeuh nangma khut sungah Jesu min suang thu kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah mate i kikupkhop dinga kong teel ahi Lai Siangtho ahih leh James a lian 4-na maw. James a lian 4 a neu 1 pan 10. I mu kim tek hia? Simkhawm ni maw, i mu a leh. Leitung tawh kipawlna, note lakah a om kitotna le kilaina koi pan hong pai ahi hiam? Deihluatna lungsim na neih manun note pum sungah kitoktok nilo ahi hi. Na na deih uh a, ahi zongin nei lo na hih manun mi na that nuam uh hi. Nate deihna lungsim na nei uh a, ahi zongin ngah zo lo na hih manun kitawngin na kilai lawh uh hi. Pasian kiangah na deih uh ngel lo na hih manun a ngah lo na hi uh hi. Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin zong note nopsakna ding bek ngenin na ngaihsutna uh mal lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi. A citak lo mite aw, leitung tawh kipawlna in Pasian tawh kigalneih ahih lam thei lo na hi uh hiam? Leitung tawh a kipawl mite in Pasian tawh a kigalneih dingin a kibawlbawl ahi uh hi. Lai Siangtho sungah eite sungah a hong guat nuntakna Pasian in ngai mahmah hi ci-in a kigelhna mawk nai-in a kigelhsa na hi uh hiam? Lai Siangtho in Pasian in a kihihsakte nial a, a kiniamkhiatte a hehpih hi, a cih mah bangin Pasian hong hehpihna lianzaw hi. Tua ahih manin Pasian thu na mang un. Dawimangpa na nial un, nial le uh cin no kiang panin taikhia ding a, Pasian kiang nai un. Ai ding hi. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhem in na lungsim uh siangsak un. Dah in thum in kap un. Na nuihnate uh kahna suaksak zaw unla, na lungdamnate uh maigumna suaksak zaw un. Topa mai-ah kiniamkhiat un. Tua hileh amah in hong lianbawl ding hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal Topan ei a dingin thupha hong hisak ta hen. Tunin mate, ko zong ka bus uh ngakngak in a, tua le hong lem lo tua kawmkal ah maw. Ya, Grab tawh hong pai maw, Topan hun lap tak a hong tungsak veve maw. Tua Topa tungah lungdam ko ing. Tua ciangin a tunin a mate, i kikhupkhop dingin a hiah James sung mate kong teelna pen ahih leh, eite i pen, James laibu sung, James laikhak i et ciangin a mate, James in a pen thu um mite mun khempeuh ah kithehthang mate, Pasian mite a dingin a, a gelh hi in a, tua khit ciangin a Jesu Honpa Gumpa sangte tungah hanthotna mate, bangci mite tawh bangci kizop ding le, tua khit ciangin a nisim i gamtat zia dingte maw, Jesu i upna hangah mate, khuavak tangsak a bangci gamtat zia ding cihte tampi tak hong genna hi in a, tua khit ciangin a mite tawh i kithuah ciang kampau dan ding cihte khawng ahi zong mate, nisim ah i zat pah ding thute vive maw, i upnate pen mawk koih lo a mate, bangci zat ding cihte nangawn a mate, a neng a tawng ah hong genna hi in a, tua sungah pen bang thu, Khristiante i bang a le i muhzia tawh mate a tuamtuam thuhilhnate hong gen in a khat, tuate sungah pen hi leh upna le pilna cih bang maw, zawnna le hauhna cih bang in a, sinna le zenna, zakna le sepna, mi deidal loh ding hilhkholhna cih bang maw, upna le sepna kizui, Khristiante le kampaunate cih bang, Khristiante le leitung mite cih hi in a, tua le thu tuamtuam hilhna maw hi inah, tuni-ah i kikopkhop ding ahih leh pen Khristiante le leitung mite ci mate, ei Khristiante le leitung mite i kilamdanna maw, tua kikumkhawm ni inah i hih theih bangbangin mate, gensuk ni inah, tuni inah i gen ma-in maw, thakin lungdam ing ei mate, kei zong mipi mai-ah ding pakpak lo pawl maw, Pasian min phat khawng nuam i sak hang, Pasian thugen pen kiding pakpak ngam lo maw. Ahi hangin ah Topan mate, i lawmte le hiah WM makaite hi in hong makaih nopna tawh mate, hong pattah nopna tawh, hih bangin hun pha hong piak man un ah Pasian tung le amaute tungah lungdam ko ing. Tua ciangin ah, tuni inah hih sungah pen ahih leh, a masa en leng maw. Verse, tang khatna ahih leh pen, note lakah a om kitotna le kilaina koi pan hong piang ahi hiam? Deihluatna lungsim na neih man un note pum sungah a kitoktok ni lo ahi hi ci mate. In kitel mahmah maw, i nuntakna sungah mate, na khat peuhpeuh, i deihluat ciang i lungsim sungah kitawngtawng mate, ei le ei, ka ngah mateng cih khat mate, kingaihsunsun inah tua ciang, deihluatna mate, ka genpi nop ahih leh na pen deihluatna hang inah maw, i ciang i lungsim a luat pen hoih lo ahihna mate, tua khit ciang inah, heh ciang bel thu khat in mate, heh luatna ci, i heh luat ciang zong i lungsim a kitoktok hi lo hiam mate, a kuamah peuh hi dingin upmawh ing, kei bang hi leh kitoktok kisa, kisai vatvat liang hiam. I genkhiat ma dong i lungsim tawngah om kei, phu datdat kei maw. I genkhiat ciangah bang a leh, ei, veng ci tua pen, tua i lungsim tawngah a phu latlat mate, a phu vatvat hong toktokte hangah eite pen mate, hihte pen bang hangin piang thei hiam cih leh, leitung mite in, gamtat dan ahihna maw. Tua khit ciang deihluatna cih pen mate, hiah i Timote, Rom sung ahi zongin ah, Timote nihna cihte ahi zongin ah mate, Titus a lian 3 a neu 9 cihte ah zong mate na kigen in ah, Peter masa a lian 2 a neu 15 tua en ni maw, tua tawh. Peter masa. Peter masa a lian 2 a neu 11 ah, ka itte aw, hih leitungah gamdang mi a pem bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh kilehngat pumpi deihnate na kikham un ci mate. In, tua khit ciangin ah, Timote a lian 2 a neu 20 le Timote nihna a lian 2 a neu 23na, thu kihaiselna, thei lopi a thu kinialna na pelh un. Tua bangte in kitotna a piansak lamtak na theihsa ahi hi ci mate. Hiah, Paul in Timothy kiangah gen ngiat mate, ei thu um mite pen maw, i thu kihaiselna, kitot theihnate pen pel ding hi na maw. Tua khit ciangin ah, ei tuni pen hi leh nu WM te thu hi deuh ahih ciang mate, ei numeite bang hi leh mate, bang hangah innkuan sungah kitotna i ke tek le mo sungah bang hang kitotna om thei ci mate. In tua in ah i lungsim sungah deih luatna mate, khatvei ciangin ah ka mo in hong it lua le ki-ut, ahih kei leh, i moten, i tekten pen i mo in hong it lua le ut, tua ciangah moten pen i teknu in hong it le ki-ut ci bang maw. Tua i ut luatnate hangah kitotna piang thei. Bang hang hiam cih leh i ut lua i ciangah amau lah ei lamet bangah na hong sem lo ci ni. Ei lamet bangah na hong sem lo ciangah i ut luatna hangah mate, innkuan sungah hi zongin ah kitotna piang thei. I pasalte, tua ciangin ah i pasalte hong it, hong ngaih luat ding, hong duat ding mate, i ut luatna hangin amaute in tua bangin hong duat thei kei leh khasiatna le kitotna piang thei maw. In tua hi ciangin ah, i ut luatna mate hiah, kitotna pian theihna pen deih luatna lungsim a i neih man ahihna mate hang hi. In tua ciang a neu nihna, na na deih uh ahi zongin nei lo na hih manun, mi na that nuam uh hi ci mate. Hih that nuam a cihna tengah maw, Jesu mahmah in zong mate that cih ciangin ah, tulai in mi pen kimawk that lo mate. Ahi hangin ah Jesu in ah, thupiak hong genna mate, mi khat na muhdah leh zong a that ci mate. In tua ciangin ah, Peter, Peter sungah zong na kigelh maw? Peter masa sungah zong na thu uppih mite na muhdah le a that na hi ci mate. In tua hi ciangin ah, i deih mi na khat ahi zongin na khat peuhpeuh i deih luat hangin mate, mite mudah lo ding maw? Khat in mi na khong ei numeite diakdiak khat i deih khat ngen dingin kipia kei le kimudah thei maw? A mudah thei khong om thei e, tua dan ahi lo, tua dan hi lo ding ahi na mate. Tua khit ciangin ah, tua ciangin ah Pasian kiangah na deih uh ngel lo na hih manun a ngah lo na hi uh hi ci mate. Eite pen Pasian kiangah en pen, Pasian pen van le lei a bawlna khempeuh tungah thuneipa mate. Mihingte lungsim ah zong a thuneipa mah mate. In en pen ngel lo i hih manin ah, Pasian in hong pia lo ci mate. Mate lian 7 a neu 7na sungah i neu tung pekah i vekah i lot ngah ahi maw? Ngen un na nget uh le hong kipia ding hi ci mate. Zong un na zon uh le na mu ding uh hi, ki un na ki uh le kongkhak kihon ding hi ci mate. Ciang Johan a lian 16 a neu 24na sungah zong maw? Tua pen simkhawm ni, i lot ngah vat keng e. Johan a lian 16 a neu 22na. Tuni ciang dong keima min suangin bangmah na ngen nai kei uh hi. Tua ahih manin ngen le uh cin hong kipia ding ahih manin na lungdamna uh hong cingtak ding hi ci mate. Jesu mahmah in a nungzuite kiangah, kei Jesu min suangah i nget nak leh mate, hong pia ding, Pa in hong pia ding ahihna maw hiah, Johan sungah zong kimu thei. Eiten pen ngen, ei tavuan pen nget ding mate. In tua i nget ding ahihna tua khit ciangin ah a neu 3na ahih leh pen Pasian kiangah na nget uh, na ngetsun uh ciangin zong note nopsakna ding bek ngenin na ngaihsutna uh mal lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi ci maw? Hih tengah pen Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin ci mate. Eiten pen nisimin thu ngen ngen mah hang mate. A hiang hih James in hih tengah na ngetsun uh a cih pen bang ahi diam maw? I ngetsun ding bang hiam cih leh, hih Bible study ka bawlna tungtawn a ka phawk thak ahih leh i nget ding pen ahih leh Topa hong thupiakte mate, i zuih zawh nading ngen ding ahihna maw? Tua khit ciangin ah Pasian deih banga mate i gamtat theih nadingin ngen ding ahihna. Pasian deih bangin i gamtat theih nading ngen leng pen a tungate mate deih luatna cihte le mite muhdah theihna cihte pen hong om lo ding ahihna maw? Tua ciangin ah, Solomon nuntakna zong pen en leng pen, Solomon sung Kumpi Masa a lian 3 a neu 11na sung sim ni maw? Kumpi Masa a lian 3 a neu 11. Pasian in ama kiangah, nangmah in hih thu hong ngenin, nangmah adingin khansauna ahi a, hauhna ahi a, na galte thahzawhna ding ahi zongin hong ngen loin, a man thu na theihna dingin nang adingin thutheihtelna hong ngen na hih manin, cin ciang hiah a neu 12na simsuk vet ni. En in, nangma hong ngetna bangin kong pia ding hi. En in, nangma hun ma-in nang tawh a kibang a om lohna ding le nangma khitah zong nang tawh a kibang hong khal lohna dingin pilna le theihna lungsim kong pia ding hi, ci mate. Hih tengah Pasian in pen, Solomon in pen, amah pen tua hun laitakah mate, a pa i gal teng a sim ding a pa in thu na pia maw? Tua khit ciangin ah tua bang hi mah leh, tua ciang gal zong na nei lai e maw, Solomon in hih tengah. Hi mah leh aman pen tua galte ama khansau nading ahi kei, ahi leh, khansau nading cihte le hauhnate le galzawh nading cihte na ngen loin mate, a mi Israel hizah a tam meima Israelte a makaih zawh nading theihtelna a nget pen Topa a lungkim mate. Pasian in nisimin mate, i nuntakna, hauhna le a tuamtuam nopsaknate i nget ding sangin Topa thu theihtelna mate, Pasian deih ama kiang pan hong pai theihtelna pilnate, ama thupiakte bangci zuihzawh ding cih i ngetna tungtawn a Topa a lungkim zaw ahihna maw? Hih tengah a thakin kimu thei ta ciangin ah, tua hileh pen eiten pen i nuntakna mate i Christian life, Christian nuntakna sungah pen eite kipuk kha lo ding ahihna maw? I tua tengah mu thei hangin ah, tua ciangin ah, a cingtak lo mite aw, lina, a citak lo mite aw, leitung tawh kipawlna in Pasian tawh kigalneihna hi lamtak thei lo na hi uh hiam? Leitung tawh a kipawl mite in Pasian tawh kigalneih dingin a kibawlbawl ahi uh hi, ci maw? Hih tengah pen Pasian in mate, eiten pen i ut bang, eiten pen mate, thu i nget ciangin ah ei nopsak nading, ei i daupai nading, ei ke i hauhpat nading, ei ke i senpi nadingte i nget cianga Topan pen, ei pen ama itna sungah kilut zo lo ahihna maw? Tua ciangin ah ama hong deihna mate ama thupiakte sungah kilut zo lo ahihna pen Topan hiah a citak lo mite hong ci mate in hiah lina le ngana i sim ciangin ah hih sungah en leng pen Topan pen eite pen i nungtolh ding hong deih ngiat lo ahihna maw? James in a gelhna sungah eite pen nungtolh het lo ding ahihna, tua khit ciangin ah, hiah nungak tangval, tua khit ciang nupi papi mate ei hih tek hih manin a thei ding hiang maw? I pasalte khat, ei ke i zite khat, midang khat tawh kiho pian ci dan khawng e, bang khat hileh pen i lungsim tawngah pen, bang a leh lungnop lohna kivom tek ahi ve maw, kuamah peuh. Ciang hai hiah khangnote bang hileh ei zong a kisinsa hi na ci se ding a maw, a kisinto tek e kuamah peuh in. I kingaihpih khat in ni ei bang a leh, ei sangah midang khat hun a piak zawk ciangah pen ei i lungsimah pen i lungsim i gel loh hang ahih kei leh na kisa maw, tua mah bangah Topan pen eima deihna bek kultungsak a mate, ama deihna lampite zong lo a, ei deih bek thu ngen samsam hi lo, i nget samsam ciangah Topan pen ama deihna tawh i kituak lo mate, ei nget le aman eite hong sepsak ding thute tawh i kituak loh ciang Topa pen maw, dah mahmah ahihna mate, tua khit ciangin ah, hiah dah mahmah hihnate tawh bang ha, hong ci theihna pen hih tengah a citak lo mite ci mate, eite pen citak lo. Topa ka it ci a den ciangah, a den mah ciang, worship sungah Topa hong it ing cin a den mah ciang, ki-it zo lo maw, minute khat zong a it zo lote hi mah ta lehang mate, citak vet lo hi mah ta lehang Topan hong it in ah, tua hi ciangin ah Topan pen i nungtolh ding, James in pen, ei Pasian thu um mite pen i nungtolh khak ding hong deih ngiat lo mate, i nungtolh khak a, bang a leh a beisa hun a i pianthak ma i sepsate i sep kikkik dik pen a lunghimawh luai ciangah maw, a thu um mite kiangah hong gelh. Amah pen ahih leh, Jesu nungzuite lakah zong mate upna sungah picing mahmah leh, tu laitak a hi ei mi, tu laitak khawng dinmun hi leh pen bishop dinmun a ding khat mate, mite muan mahmah, upna sungah zong a kimuang mahmah khat hi na, aman pen, Pasian mite pen mate, i nungtolhtolh ding, i nungtolhtolh khak ding pen dah luai ciangah maw, hih bangah hong gen hi na, tua ciangin ah, Pasian i Lai Siangtho sungah zong mate, Pasian pen i na aman pen eite hong bawl ahih mah bangah Pasian in i sungah om kha pen ngai mahmah maw. Tua pen Lai Siangtho tampi ah zong Topa pen a am Pasian zong na ci, tua khit ciang Topa pen a huaiham Pasian ci mate, tua khit ciang, a eng Pasian hi mai lo diam maw, jealous God kici ngiat ahih ciangah maw. Tua ahih ciangah eiten pen hih leitung nate tawh, i nuntakna Pasian um khin ing ci napi hangin leitung nate tawh i polhpolh a le pen Topa pen eite tungah bang a le hong khasia mahmah suak ve maw, ei pau in a tomin khasia mahmah in ah, bang a le, tua dan a om maw. Tua ahih ciangah hih tengah, a citak lo mite cia mate Paul in hong, hiah James in hong gen maw. Tua ciangin ah Pasian thupiak thuciamnate i zuih theih nadingah mate, thu i nget ciangin ah i zuih, tuate i zuih nak leh Topan pen i deihnate maw, kicing takin hong pia ding hi. Tua khit ciangin ah, hiah a lian 5na sungah zong mate, en pen Jesu pen ka Topa ding ci-in la khin ta hi ciangah, ei Lai Siangtho Matthew sung khawng en leng, Mate sung khawng en leng pen to nihna kisem thei lo mate. Tua khit ciangin ah Jeremiah lian 2 a neu 2na sungah zong maw, Topa Pasian in ah Israel mite mate, a beisa hun a na mo thak lai hunte ka ngai ci mate. Tua mah bangin ah Topan pen nisim i mo thak hun lai mah bangah Jesu pen i it tawntung ding mate, i sungah om kha pen i dahsak ngel lo ding ahihna maw. Hiah James in hiah a neu 5 sungah hong gen maw tua. Tua khit ciangin ah a neu 6na hi leh pen eite pen mate a cing, a citak lo, Pasian deih bangin zong gamta thei lo hi mah leng pen a neu 6na sungah pen Pasian hong hehpihna lian zaw lai ci mate. Tua bangpi mah hi ta leng pen Pasian in hong hehpihna lian mahmah maw. Hong hehpihna lian mahmah in ah, hong hehpihna, hong hehpih mahmah ahih manin ah eite pen ama mai-ah mate kiniamkhiat taka i om leh Topan pen hong lamsang toto ding ahihna. Tua khit ciangin ah sagihnate, sagihna pan giatnate en suk leng pen, tua ahih manin Pasian thu na mang un, dawimangpa na nial un, nial le uh cin no kiang panin taikhia ding hi ci mate. In tua ahih ciangin ah eite pen Pasian in hong hehpih mahmah i ci, citak lo hi mah leng mate, Pasian hong itna in eite pen hong len den ahih manin ah i kiangah hong zen nuam Satan ahi zongin mate, haksatna tuamtuamte pen nial leng pen nial a i taisan ding ahihna maw, James in hih munah hong gen in ah, tua tengah zong tua ciangin ah, Efesa sung khawng, tua ciang Peter sung khawng ah zong en leng mate, dawimangpa pen mate, ei sahangin kua ne ding ka hiam ci-a vak kawikawi mate, humpinelkai bang hi ci maw, dawimangpa pen nisimin. Tua ahih manin eite pen i nuntakna sungah pilvangin, zetna le sinnate hi zong, zetnate sungah mate i pukkhak lo a, dawimangpa nasepna hi ci leh nial a i taina ding maw. Hiah nial le uh cin no kiang panin taikhia ding hi ci mate. I nial nak leh amah pen tai ding. Ei i hawl khiatkhiat kul lo, i nial nak leh tai ding ahihna hi a kimu maw. Ciangin ah Pasian kiang nai un, amah in zong hong nai ding hi. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhemte in na lungsim uh siangsak un ci mate. In, hiah Pasian kiang nai leng pen amah in ei zong hong nai ding a, eite in pen nuntakna ngah ding mate. Amos sungte ah zong i mu thei hi hang maw. Pasian zong un, ama kiang nai un, ei nuntakna na ngah ding uh hi ci ciang, mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhemte in na lungsim uh siangsak un ci mate. Topa kiang i naih ciangin ah eite pen kineihkhemna pha lo a mate, i lungsimte siangsak in ah, i mawhnate om leh zong pulak ngam mate, pulak ngam in ah Topa tua bang tua bangin hih kha i hong maisak in ci-in ah pulak ngam in ah i om leh, hiah a nuai-ah bang ci hiam cih leh, Topan pen, a neu 10na mate, Topa mai-ah kiniamkhiat, tua bangah i omnate pen Topa mai-ah i kiniamkhiatna mate, in, i kiniamkhiatna cih ciangin ah, bang a le hih tuni, tu sun zong siamah nun tampi tak e, ka gen nop teng maw. Ken bel gen siam lo hiang, tua dan ka gen nop ahi ve ci kei e. Ina siamah nun tampi tak hong gen e maw. Tha ngah mahmah ing, Topa mai-ah kiniamkhiat cih ciangin ah mate, mite mai-ah om khu kei bel tua ci ing e, tua ci zo kei ning e cihte hi lo ina mate, i hihna bangbang a Topa mai-ah kisungkhia, Topa aw nang bek hi teh ci-in ah mate, ama kiang i zonna pen kiniamkhiatna hi ina. Tua khit ciangin ah, ken, bang a le, tu laitakin nang a ding gupna ni hi, gupna ni hi ci hong kitangko ko in, i san nop loh pen zong kiniamkhiatna hi lo mate. I lung, i kam in bel kei bel a tua dan hi ing e, tua dan hi ing e ci, ci-in ah hiang a, i kipuah ding a omte, i kipuah nop lohna mate. Tua khit ciangin ah, Topa kiang i zon nop lohna pen kiniamkhiatna hi lo ina, i hihna bangbang Topa khephung zuan a mate, i Topa mai, Topa kiangah i hihna bangbang tawh zuan a, Topa i naihna pen i kiniamkhiatna hi. Tua ciangin ah hiah kiniamkhiatna, Peter masa, Peter sungah zong mate, Peter masa sungah a tawpna dingin sim ni aw. Peter masa lian 5 a neu 6na, Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om un, ci mate. In Topa hong laptoh theih nadingin mate, Pasian khut sungah kiniamkhiat ding, i panmunte ahi zongin i zate mate, tawh kiphatsak ding, tuate hangah mate, kiletsak ding, kiphatsak ding hi zaw lo in Topa khutnuai-ah kiniamkhiatin i hihna bangbang tawh mate, Topa khephung zuanah i kiniamkhiat nak leh Topa in hun a cin ciangin mate, eite pen hong lamto ding, a hihna maw, hiah i James in a gelhna tungtawnin ah, tunin tua teng gen ni in ah, i genkhiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen.